Mwanchumulilia sensu mega katonya usangamo amagazeti usirero ase chingazeti. Karibu sana murubuletu wani ya Getembe togere gusangaga iga onyolengege kosi getindi notulega iga kwane kinga onsiga gwateka tuwa komanyiri na iga ya maswemo toko endasa magazeti aitobono mambia igazeti ili ya The Standard anto kumanyi aliya gwateka kuruwa gazeti ili ya Taifa Leo mtukumanyi aliya gwateka gazeti na pa gazeti ili ya The Daily Nation nene batemegano au yure eyo monso asura yo mwenchomulino mategeli bono mambia. Karibu nchinguru kwa Geoffrey Onsarigo bono mambia tungere kusanga magazeti. Karibu sana hasa gazeti unaiga ya The Standard gote ubna Junet Raf Ride Junet Mohamed yoro mojumbe o Suna East mwanchomuligere na voigo mategerere niko bono agendete kwanyora ase akongo kigima na voigo ase gazeti ya The Daily Nation gote why we won't be joining grade 10 onyorenga litukoria rero na liaborokiwa bali bakora matemo ye grade keri ya kianda bono bagoswachi senior schools gose dalia obakwariga ni kwa kigima se grade kirige komi gose senior secondary schools aiga se ya Kenya korende mbara robarabu basangire ebrengre byabunga andake ninki kirerere barabuti babastago so ase chi secondary chi school cha senior schools omorero pazu wi okay nchembwate gazeti ya Taifa Leo kwa razangu ra duniani igegonte bigabunga oburu aita kikao kuzima moto OTM. Okay na yanda mange ko baletera ndigali asensema tokuruka nganero dondosa hapa na pale pamoja no munyakiningo kwani nane no muguzi babu bone igegwaga kwa no molero ngengeke bana trocho buru na bili girego girego oburu aita kikao kuzima moto ODM straight. Karibu mwanchumulia toko manyali ya tekire mambia bono tulieli gazeti ya The Daily Nation epeche isikie kukwanira why we going to be joining grade 10 ne sababu enene eragere aborokiwa au bali bakolete bali kujoina grade 10 ero mbanyara ko bakore skuru mugano ulega ulikiri chibechi akabere na gatatu digubugate emegano emenge sana igura aborokiwa bange unabono aborokiwa mbali gaiga malietabo acha bishira se gazeti ayuanda ko mwanchumulia lura ligiri malieta ayuno hali gagwo akwara kinga na siki barabu bataji kogenda grade 10 neba abarangeli tuchi skuru echo andake koleko soma chibechi chakabere na gatatu bono mambia ichikwara kinga obotaka otenyara koiburu which family chitali chikwenyara abana bande bali gusende chintakana na bande bumwibule yomo negati sababu chinyinge chikogera aborokiwa bayiga bange bataji kogenderera unabono mugano gaiga nyorobogo no likire chibechi ya gatatu igoro umworokiwa masi chibke moi umworokiwa kwa KGCA as student ujubono onyara ko baga utanyara ko baga junior grade 10 kubwatikana namangana yobotaka se eskuru elianyara ko baga kurangeligwa yugwa kani 32,140 yukurunga kabolesero egotoka Bomeri County mworokiwa iga egotobekaranga usuko lendwa no mubule yomo nabira mobera kangu mworokiwa ndega ugukwanira Boblasi Otieno Ogutu uyikaransterege amatemwa ya seskuri ya agende junior secondary kulinde bono nigera chikomobera akongo kigama no enere kujoina asinchikelinga obutaka asinka yabo amora abarukiwa bandenga mona Vivian Busbori John uyibo igonya arako bakonyora max 2.5 nenye okolete kurwa seskuri ya Nyankanda primary school na karangeligwa gochese junior secondary ya grade 10 eskuru ya St Peters Nyakemincha high school kulinde umwibuli wa yeta kuchigonyara ko bako race 42,200 kolengana na egazeti ukwanira borokiwa banga bangi abono bali kirega igase gazeti na mangana makongusana se sector ishemi sali konta tengo tebi naki obole meru rumbaro obole meru mboro rasa baibuli igo erenga ki gakia abalimu akabesa kali umwana arajire na karako karabwata umuyete school boy umuyibuli yono yomole tabuga ati usuno mugako tigeira abana usuno mugino tigeira abana nande muyibuli gataliko tabuga tikasiende bono chibesena 42,000 chirwe merongene na ibere chimibere ejene liko amoroki wajo ene lia school nabeko bakongusana ko race chibese chi bakongusana maito noche Onsarigo abayibuli nabo bagotoka bali no entonce kwambwatire Onsarigo rakira nyorobole merumboro kwambwatire igoboneke robole miruboro ebeterete ngaki abali mwaso wancha kwaino karanjira abana barasoa nakiri baratwarire igera bible na baro bacha koraki
koligi ngora bakona gutuma igere bintu byachi kwa buya abana barusiko. Page 4 of the Daily Nation igaro try kwenda sigaziri ya the Standard yuko na 1.13 million learners join senior secondary today. Ami teachers Vasil Sodeches watabano abana million eyamo chinu million eyamo enugutaya moisato bago join senior school litko eligali lero nigo school chinyinge je senior secondary tilabwa TV ntobiri byangencho no ebirogo ne fabinde biganeri go asiskuro mangana yonse ne challenge ekwende kiwa secretary semi nyoro mugano yumo nchumuliri oranga ekikuru kinga bono kyanyale ko bakigwo kigenda teguwe karakalia korosi ebirogo ne bintu binde eligara boro kiwabo bakikonyora asebago ikaransa kegema asichukuru nimegaiga timegano irasiga zeti ya The Daily Nation. Nase gazeti ya The Standard mwancho morigirire na boigo bontigerere se page ya kabere nigo kwanda mangana yoyo yechisemi kubwa mono kiro yarorekane buna abana aborokiwa kuro ase chinka chitari kwenyara apo bamenyete ase chinyomba chiri chitari chingiya gose chinyomba chiri Islam nigo bono barorekane te gokolia biya ase amatemo ya ite kiregati ya bangi babo bagote buna nonya boibuli babo tibari kwenyara abana biga nigo banyara tikobeko mokyakigba abana abande bakanyora chi abande nabo banyorete A grade gose banyorete grades chire chingia chikobaira ase university korende nigo ekora buna students from slums in security prone regions tell their stories kiroba usanga emigano yabo na magimabo abiriga kugenda kubwa mono bari bakorwase chinsemo chiria na chirocho chitabwati obolendi boiseine aiga sense ya Kenya na boigo ase gotigara samangana yo yechisemi nigekorera buna concern over growing inequality as 47,798 candidates score E aboruki wachiri bwemerongene na isano na ibere emi na wetani achimi isano na ibere nigobono banyarete konyora grade kilikia E asamate mwa form 4 yo mwako eta ayonyara kora ligwali tukoriwe ria ijuma engana bono ya chakire koreto bwoba kubwa mono no murobeli bwa masomo omokoro murobeli o 844 gose system enkoro ya 844 aboroki wabaiga ekoroki buna nigo abange babo batanyoreti ebirengo byechisemi kiri kiganire korengana buna andake omurobere go kagere go chakoba konya na new down as a CBE learners join senior schools buna murari Onsarigo chika ko gotebya na boigo aboroki wa 1.3 million bono niko bagosoa se grade gekomi go chakira litukoria rero igo admissions nigo chakire kigima litukeriga mwancho murigerero nyoko bwato mwaroki wa omwana uliokoreta matemu grade kirigia kianda hene kibuna wiki iga kose uchakira litukeriga omwana uyu oikire skuru kwa onande kolengana ni gazeti iga nigekorera una amarube gose admission letters nigakonyoro gusokonya download kurwa online asogutumeka asogutumeka details echiricho mwana yonyara gukora matemo ega korene nesense mo ya borokia nigekorokia buna abarimu nigo banyara konyore training eiseine igira chikuba konya banyare ko somia abana biga korengana no murubiri iga omoya OCBE nyoranga ikina kigira skiri gitangani kigima kibwate system yiga enye system ya CBE na boigo kukanerengana ya siasa mwancho murigereria CPG yakane ngani yo murikerete oiga omojumbe Junet Mohamed nigekora karabuna achakiri gutwara chito fauti sana gose nigo igati yabo bwatani biki amakirigia ODM bachakiri gutwara ukungusana na nere kubwatakana kiribuna nigo agendete gosingirera gose kwegerera kigima ukubwatana wa ODM na boigo Kenya kwanza gose okorosigwa wa broad based government ikintu gitarago kia igati yabarai aba bunge na boigo ababwatani bekyama kirigia ODM kurinde asinse moyende nigekoro kibuna mo senator Oburu oyole omurai bekyama gia ODM na boigo omugavana wa Homa Bay omoske Gladys Wanganere igekoro kibuna nigo onere bagendete gusira yamangana ya serikali ya broad based government ikintu gitarago ki igati yabo bwatani abange ime iye kyamekyo una igati yabo Caroli Omondi oyore omojumbe osuba South and aboigo mo senator we county ya Nairobi omoske Edwin Sifuna oyore omulikyo monne ase kyamekyo engana bono egendete kubeka omoske Junet Mohamed ase akong kurina sigazeti ya The Daily Nation nechipechi chia agatano bono mambia
muganuro rogo kwa na DCI probes cartel swindling teachers kiumbe kirigio kuligiria obutugino busalia gia Directorate of Criminal Investigations nigo bono baga begendere ko bikabi gusaba bikire byara nabayo karo bagendere tubutuki igoro ya abawuniriria abubaga kale bakurun cartels bakare kuniriria abalimu asoko bangaina amarube yokulikiwa yekiumbe kirigio kulikabalimu gia Teacher Service Commission ayuara yobo ngainirelia gusobo limo kulingana omugano olikirega iga egotobekana commissioner eli ya Teacher Service Commission nigo ya relating chire kolikaba alimu gose abalimu abange kulinde abwitaralika egento andake abantu bande batumeire obo libagelio ko ngaina abalimu nakobunerelia unabono oyo bwangomono nomo obiso oyo mo ogokora asekombeke iga gia TSC uyu nyara ko baga kubikubyara kurwa se sub gose unyara ko baga kubikubyara umonchu muligereri amoniga tia ba unireri bande abwe gotebekana ba unireri abalimu bange kibasinge kigima asuko bangaina ko ba marube ayiga ale ayobo limo gose ayobo kora mwenchu muligereri umugano oligaiga n'umugano bwo mu icyano monene nga egotebekana abalimu wetane chiribu chiminye nigo banyara ko bakunireri gwa kigima ase amangana ayobo limo ayo ale yokulikwa nikiombeke iga kyobo kulike balimu baidi Kenya ye okoranga kuna shida kubwa sana. Serikali yatangaza kulikira balimu lakini tirali kabalimu habo bono abantu gite egati abantu bakora sigombe kilikia balimu baligire abantu bande babwatanire ebakulika marube yobokora bayake meoli batumira abantu balimu gite babatebinga bona enjubu iriri baliago nikibesugwa kanaga ogutuwa kana kibesa 700,000 abande 400,000 kibese chu eligero nyako bokonya liru baliago ugarabani yotebekana abantu abayiga babire bakungina abantu nigo bali ase county ya Bomet Kericho Kisii Naroko na Nyamira paka abono abalimu bange bawunireli gusana bawunireli gusana otebekana kolengana no butukuba koneke begia DCI nigo abalimu bawunireli gwitani 46 billion naba akora abayiga nga ambabwata marube yokonika abalimu yes na ande bono muichano monene negati abarabu agati abali babwatu no oyo mobwa aba obisa ase sub county li Bomet ogokora ase media Teacher Service Commission Teresi no ene problem patrinde bono ngoteba ngakipole sana asibalimo uniriri mapema mugano yo no mugana bwo muichano na irenda kero muntu abatena bwatemberemo kuramanyanga mirimo ke yago kwa tobo mwanguko ni bintu byawo ko mwakibesa asenje toko manya emirime yunero goseteyo chibe chichia agatano nalimo bono mambie gazeti ya ade kero kuli chibe chichia agatano nalimo bono mambie mwanchu muligereri niyo chibwa tumugano gaiga ase gazeti ya The Daily Nation mugano likiriga iga bono mambie anu liukwa na igoro ya which way ODM party chief set for Christ talk today ngaitoro chegose njira kiye kubwatiwa echama Elia ODM litukolia lero nigabara yabanene be kichama igaba rosiri omusangirekano baligendire yukwanira chamangana ao egati yabo kuligerera nga ine obocholi oyo obocholi mo senator Osiaya Oburu Odinga nganu buronge bwalenge unamonyakira kubwekyombekeiga kulero nyolenga egati yamangana boyigo arakwanirwa nso omusangirekano yo ngamo na igoro yo kuligerera embwa yaye omulikyo monene bwe chame yo Edwin Sifuna yo kolengana nabaraibande batabiranga ni gagwento gwakwa isikoko rwako bwatikana no kwamereri kwa gosokote banga echame yo tigwenti okora emiremo ne serikali ayana mangana umonchi muligereri abwengo mono ayonyara ko baga ko bwato kwa negati yabajumbe egati yabo omujumbe umonchi muligereri umujumbe ulia omigo gosomo senator ulia Migori Edi Okech uyotebirenga Sifuna nigagwento gwakwa isikoli molioka kulinde tukanyerete inkigera cyukwanerwa ase umusangirekano yiga abwe chame ya ODM kulingo kuligera chibe chichia gatano na kabiri boyigongo kwanerere ega omukonyi bwo munyakero gobwe chama ya ODM uyibo igole omu governor abwe county ya Kisii muske Simba Paula Rati nere kulingana nere interview ya EMS mona balikia mangana asomo choye ase nsomeli ya Lavington ya Nairobi nigo Arati aereire igoro ya kelia goteba
banga andake bune chama ya ODM ni getigalete kegima agochiko support omurai bwensomo ske William Ruto asobo cholibo nerebu mwaka bw'ekibiri n'onsemerongo ebere ne tano nebere kolingana na rarati agotabanga ebinere nchira yukanga echama ya ODM oike support Ruto asobo cholibo nene bogo chana bego korosie serikali yobwa matobomo bw'inyomo yigati ya ODM na UDA namangana likiri chibe chigata na kabiro bono mandongo nchomulire gazeti ya dede gana bondo chagotebanga arati ya ODM kufa na Ruto 2027 na kiekyo otebirenga era gotebanga goika ODM kuna rai na William Ruto aso mwaka bubo choli echirubere na ngonsemerongo ebere ne tano nebere ino mangana egati ya mangana aliandake aguchukwanerwa aso musangirekano yobo barangire kolende go kuligelia mangana nde mwancho muligelia iga segazete iga ne bota mangana mange kolende kaptengendo gonyora bono mambia tira na segazete ya The Standard bono mambia ase page ya gatano ni gobono abajumbe gochakira litukolia lero babunge gose bunge area nene irache gochaka kurigereria ekiringa ya serikali koena na chishaz echichire 15% cha Safaricom gochase Vodacom eri yense ya South Africa nikero engana yubonera chukikaranso gose va National Assembly para chukikaransa gochaka ko yerigereria nabo igokobora buna andake ninki batatumbekirete serikali nkitatumbekirete chinchira chindonge nonye nebirengere byabananchi asokonwa wa 15% ya shares cha Safaricom gocha ense ya South Africa akorwa somo cho Nairobi ni gobono nande enyombe yamo kosegorofe yamo yanyalite kugwa nande ase chinse motiria cha Karen county yo ya Nairobi engana pono yereta abantu babere kusiria mbagimabo chinga kichecho nabange babo kutigerwa chingoma enyombe iga nigo ya weto sambaga cha uniga wete kagenderete opo kosobwa gachi bogenderete aro ase page ya gatano nalimo inside the construction process and why some buildings collapse asensemo yobwagachi na boigo ninki bono gekale koirira amagacha mange akale kwaroroka kose akale kugwa kagendete kwa gacho kubwa munasi county iri ya Nairobi yo nengana egendrete koligere kwa kigima from land survey to final inspection experts say building safety depends on adherence to approvals bono korwa kurigererirwa kweliroba na boigo amasakara wetigwa gose kurigereria ebirengo biri byobwagachi gose byekiraniwe nengana ebwenete kurigererirwa gose kumorekerwa asobwe memono erekone kibuna magacho anyale kobekwa korengana buna ekyombe gose korengana nelichiko na boigo amachiko aliabekire nekyombekeri kya National Construction Authority gose kyombekeri kya NCA lakini Matildah kirokuligele mugano yo gwataira sigazeti ya The Standard nama tukabiruka aitire ama tukangata aitire nimatukaligele enande chinyomba chinge chichagwane nyombe yamo yaguga gwasomo chiyo Nairobi andake kwato nubuaga chibota lyobuya tukabura negaiga inkyumu chando mugaka school boy nkyumu chando maneno morali Matildah tukanyoranga abange ni gobago kubugatika namangana ali corruption usa mahaki narakuirera ebinte bigabiyaga chinyomba cyagacho chiri chimbe bono Onsarigo na rochengo tebi abagachi ababa nene kabisa bali bago chibabu ata chitenda na bakoligere kabisa piga lira beli ndiri borongi eroligere kabisa ndiri borongo otebi omonyene ba mintu lira beli ndigo ikaji korobano ni satu ndigo ikaisatu okay omonyene omanyakuru wake hesabu nyechake aikuruze oikisatu lendo ere hali asamanyite omanyakuru yo omonyene nere omanyakuru agenda asichiguni frani ba manyakuru bake hesabu totiri go chigoro kwani iko nini arafu nyombe ya makuwa abantu baminto basirio bolusa lakini Matildah unyolenga ne yere egentegeko goto kuna toje kwa nene chingurunkelinga tali Nairobi oka aiga gusi unyole ko rumaiga iga aliensemo ya nyamataro nyomba nere ya gwetorono ensemo ya Kisii iga daraja moja nyomba ya gwetororo ensemo ili ya bonchali ya litielio nyomba ya gweto ebyonsi bikworkinga obwagachi bwaito no enayo uganditi kwagachi nyomba kubeka omujengo gose nyomba enekinga amachika bwatigwe liro bali apimiribuya ababundi contractors engineers baligereri asagwelera kubeka magema yabamenye asagia into ikwanerete igamba ngana topographic mapping ayo korigerenga liro beliga ndibwenerete liragacho gorofa gusene liraba lire moki obolito bwechi gorofa chibwate amarongo arenga hinengane molekere kima required approvals korigerenga obole mubuiga mboga neirie guse obole mububo kwa gacho chigorofa mbubwate chititle deed chibwenerete naboigo
amangana amange yokubwaterania amasakara konyora amasakara kurwa ase serikali na boigo ikyombe giteneta amangana yobwagachi na boigo survey oversight kerekerengo goseke nyombe igekendete kwagacho ngoberege kurikererwa asubo ikirano onye bakorire first floor nebwatitie machiko lyabwanerete simiti nepekire esaine chichumanchi bekire chisaize chiri chiganere ebintu bunebyo na bimureke kigima ase page ya gatano na limwe gazeti ya The Standard obochori oboke nende mbwaliganiri ase amatuka make aribusio mutinyo gocha egote Ruto opposition set for a rematch in next month's by elections asa mutinyo kabiro mwancho muligereria nende imensi ya Kenya bochori oboke gose by elections mbonyare bokorekana ase chinsemo gete unabono ase ekiroko kyobo MCA chinsemo chiri cha West Cabras Ward yugotoka me ye constituency ya Malava county ne ya Kakamega na boigo ntobwate muminiji na boigo Evurore wards echichigotoka me ya Mbere North echo chirese county eri ya Embu na chiro chinchigotwara obochori oboke korende inengana erachikoleta osendigo erachigotiema obo uningo bwate chinguru ase serikali gose ase inse yoburai bwae William Ruto na boigo sense meri yokwamereria serikali ngo orati gotwara ubabe inse moki erachi kwengera gose inse moki eri erachi kwembukia lituko ase obochori obole ebosio mwancho murigerera na igatia man ayanda mange ali amorekere ase gazeti ega una egotenga trekkers Rocky Road to Singapore. Ruto must be ready to navigate nga sisa vari okugenda Singapore igatiye bintu biriyo murai bwense muski William Ruto abwane tukurikireria igasensi ya Kenya ngakira tukurikireria ko mwaka 1970s korengana no mulike Caleb Atemi igakora buna enseri ya Singapore ko mwaka 1970s nigo ya negative na aba menyi baroro banyare kwegwa chisemi chekirango kigoro okosemu igoro ya mangana technology nabo igo kurikireria ebintu ebinge kurendekere kumurekere ngase myaka ya 1970s aiga sense ya Kenya ebintu byarenga okorekana ro biri abange nigo bare kuiba chindemero gose bari babwate nibo nigo bare kuiba chindemero nabo igo kurigereria na amangana assassinations gose egati abantu bari babwate chinguru na burabu oitwa asenchira etare ngendonge yokoro kibuna sabari okogenda Singapore andake nabo erabe igitiro ase ense ya Kenya. Kurena se mugano oirebulito ase gazeti ya The Daily Nation nukuligereria omugano oli kirechipechi chia ikomi bono mambia yukone I'll not abandon you president assures Mount Kenya residents yotabagano muraibwe nsomoske William Ruto nigo abaenekeri abamenyi be semeli ya Mount Kenya unanigo atachikubatiga naboigo atachikubasokia nigarabe gakugwata na barabuo kolingana nechinkwana chumuraibwe enso muske daktari William Ruto niga lego ya kwana ya asikaniselia ya SK St Paul's Gariki awa egotoka ime bunge ya Othaya Nyeri County asibono aenekiri abamenyi bensebali ya Mount Kenya una andake nigo arachikonda ko bwatesia na koenege na kubaenekeri betene ninga chikura chubo buibwaye nigo chinyinge chia ruete ase county ya Nyeri asebo igo ensamo yende omokonyu muraibwe enso oyo kabeire Geoffrey Rigathi Shawo yoro muraibwe chameli ya DCP nigo agendera kogikelia nabo kogenda mamincha yichinkwani chumuraibwe ense gago kwana asenseme asensemelia county ya Nyandarua asa matanga kusomo yigabwoko enia ise omujumbe ukipipiri Wanjiku Muia nigo omuro oyo kabiro mokonyu muraibwe ense Rigathi Shawa akwane techinkwana sako tobenga nangwa bamenyi ba Mount Kenya mungainwa na daktari William Ruto asikelinga nigo bono angainireti na ande bono chiraso ngainiribwa kabere na manganaye Rigathi Shawa chibechichi komebono mambia igazeti ni ya The Daily Nation kero kwenda kunyaligireria bono mambia yande nali kireka igemegano ao kulinde kukoira guikasa mangana kire kurwa sinse chia maiko mwencho muligireri egazeti iga nibwate amangana ao kurwa achinse chiri chia isiko kero kuligireri chipechi chia irenga emerongo ebere bono mambia gukwanira igoro ya mangana ao asibono enselia ya United States of America egendera kukoira obo gutawara nabo igo oborai
bwenseri ya Venezuela maiga yokobe kubyara como president bwensi Nicolas Maduro no mu anchioye naboigo ase enseri ya America egendere gotebanga nigira chikogendera kugambira ensi yo namangana ye Donald Trump yoro murai bwensi ya America byabona bokora mangana yose chibe chemero gazeti ni ya The Daily Nation kulende ko rotora sichinsi cha maiko eboigo enseri ya Nigeria nigo ya toirwe koba ense ya nyara koba gekole tubutini nguo bonene asensi ya Kenya kubatikana n'ubunchiri buga ye no kugura amakonge kuru asensi ya Kenya anamono asinsa mo chiri chorongorwa gusirwa mu Afrika ya amocha kirukurigelia aiga ase egazeti kolinganiko mekeligia Agriculture and Food Authority AFA niugi kworokinga nigo ensi ya Kenya yenyoreire chibilion ya mochingurusa ibere inye kurwa senselia ya Nigeria asoko ni chitani chiribu isano na mona mirongo etano na isato chema konge uchase orongorori wa West Africa asensi ya Nigeria ira ya moyabo nomwana olikire chibe chiche mirongo ibere na ya mobono mambi moncho muligereli nanda mange kolende kuire na asegazeti ya Taifa leo kolengi karoto kunyaligereli kurugalia iskokegema nige kuorokia ACBT nusu finali ya wazito Nigeria Misri zikifusu na bokoragali mwenchu muligereli nusu finali yubono yanyara kwa kwenekiwa ase obunyankongo sukuranira ege kombe keligi Africa AFCON gose Africa Cup of Nation 2025 nige gotebekananga nigo entimweli ya Nigeria yanyara kwa bage konyora obobwe asoko je Misri ya Insuria Algeria chigo libere asirigina libarara chigo kichecho nigo Insuria gose timweli ya Misri nero ya nyagete na kwenye kongonta Cote d'Ivoire chigoli isato asibere nabayigo kwanyorera obobwe ekorokia bono asendu finali enseri ya Nigeria na enseri ya Misri nigo chanyor tubwi obonene kugatikana nenkoyo eyoyoge kurwanirege kombe ya Africa Cup of Nation gose AFCON kurwa sinde nonkura ya koliraga na sabana njate mete papa sabana nero yaru ete makali yes life and direct tomate timwele toko yaki tubwataka bwapa gete frani kiagera mbrano mai tengo ikabali bararuta mageni apakatia gasinkatio gete style frani ACPJ kome mwancho muri gazeti ya The Standard muri kireta muna enseri ya Buganda nero nigegendete gutwara chi campaign chintindi ikigima usigo ya berike gutwara chi campaign chintindi kolende obochori obonene nigobura korekane wiki iga chitariki nikome na isano inense ya Uganda eyobono muri kirete elitanganiki mekere muri kirete murai igwense yo moskeyo William 7 nabo igo olio okora ensembeli yo kwamereria serikali asekyombeki National Unity Platform Robert Kagulanyi umanyekanete na Bobby Wine mwancho murigereria na gotigana nayo nigo FPJ 15 gotewana domestic chores denying day secondary school students time to read, rest and excel in school. Ase aborkiwa bali bagosoma chiskuru cheli tuko gose chi day school bakogenda nka nande bagende bakogenda skuru nande baira na nyumba nigo yarorekana una chigasi chiri bakoewa na baiboli na chio chiko ira bange babo utatwara chinga kichyo gutumoka chinga kichyo gusoma na boigo guteta amatemo kyagera abaiboli abange nigo baguchibengeria abana baiga chigasi chichiko bairira batwara stress itinde cheira chinga kichabo kwanyoranga abana baiga nonyo gutumukati bali gutumukekera bakogenanga egotebona chigasi chanka chiri abaiboli bakoenana ne chindonge korende ekerengo kinyare kurigirirwa elinda abana banyora chinga kichi isaine cyogosoma naboigo aiga asense moyo bochano sinda chugokorera umwancho murigirerie kengese kia health and science ngukwanerera mangana HPV self testing set to revolutionize cervical cancer detection in Kenya. Cancer yorivoro ase abasubati mwancho murigireria nigo emurekeire kigema ase page ya kane sekengese kirikia ngana kegukwana mangana yobo chenu gazeti ya The Standard egotobuna uko rengwa abantu kogenda gukorerwa screening ase virus ya HPV ose human papilloma virus nigo egokonya kumanya ngumuchando yoiga osoire ase mubere bwo subati elinde banyara konyorobo wenia asinchira ere eja bwangu sobanyorobo wenia HPV bwachiri nande gwetana HPV na ne virus gose human papilloma virus nero elie guchiyabera gusenga kero yasura somo brevo musubati asinchire riyo roiboro na yere guchiyareta cervical cancer
Okay. HPV nere koleta cervical cancer igekera nko muntu achire korengwa ise gutukanga HPV yiga yamanyekanire gose yatogekanire ni yasoira so mubiri nigo umusubati agwika kurwarirwa akero irinde cells echo gose cells echigatira chitara koba cancerous igo mwancho muligirira nere buya andekira egekuro kigendete kubwa tukabuna January yiga ere omutinyi bukorigereria oburire bwa cervical cancer gose cancer yoroboro abanyaruka bari gochakira emyaka 14 go chance babonete konyora vaccination konyora chanjo against oburire bwa HPV nabo igo abasubati abanene gochakira emyaka 25 babonete ko kenda asichinya gitari korigererirwa gose gokorerwa screening gose andake umuchando wiga HPV osoire gose cancer yasoire asinsemo yoro iborengana eranyare gutanga gose gokeania umuchando bw'oburire bwa cervical cancer asensi akenya nabo igo ase ense ngima igo kendera kurigireria abana baino abasubati endekinga bafetirwe sindani eyo banyore chanje eyo nabo igo abasubati abanene bagende balengwe kusaba kolerwe screening mbia mono. Okay, tomorrow teri promising yabangwa nantigendagere. Tomorrow teri promising yabasani ntigendagere. He tigendagere. Igakintigendagere. Okay, puro. Okay, live and direct kwa razangu ra duniani ntaiteko komunya kiniga mapema na nditalibuare ganyaya ngoigure umusubati mbwateka page 3 nigakurwa Bridget Nyamusi Bridget Nyamusi nigaru mwana umugaka akurwa Bridget Nyamusi mugaka mapema nigabwate miaka 22 nere tubwate litukolia lero gigaiga nigaiboire ase ensemo eyemo ya Kisii County. Okay, na ndiga nigegotebekana nanje tegutaratara rende gabukora muire kwaraza kora duniani na boko igore bito eta. Okay, na ndiga nigegotebekana nga Bridget yoiga nanjete koba so muziki sana ngotengale sana subwinga device ndako egorere tu yawo gabu bata 102.7 Getembe FM mesiki go chagiga ubuna bono request awa papa pupa atenge mbakarose tigamba ile immediate tribwanga senale kuminyoka. Okay, leo ni siku ya Jumatatu Januari tarehe 12 mwaka ni 2026 taifa lero pechi kianda mapema dondosa hapa na pale. Okay, ntate koire paka London iga Randa ni yakori utapiti nganaki. Abangina nonkereri babutire konyo waro mwana. Esta nere paka kare gokora abangina bali baso akora ki baso akonyora abana. Esta nere paka kare gokora bakori utapiti gigabu na bagote bagaiga abangina babagotu banyora abana. Okay, there is no problem wicheba wereba inigoro yabuna batebira igana sakorukwa London Uingereza. Mulikione mashirika nero ndikere gigabu korusi gabo nkoire mpaka somosubati ukarega ukare weitia igaiga nigekorwa Nairobi umocha Nairobi musubati oyo iga nigabwatete agatika umugakoye amona abana igali chisembo cyali sabulenda sembe kona gwake style friend musubati oyo agaswa kwerora agabwa gotebanga embe yiga yandosiri akamutikira abana live and direct akabwata akagenda chisembo cya nyorofi nabegotebekana nyorofi munaika nyorofi iga ubogi malenda agaswa kubotwanga buna boga neria kabotwanga papa pupa mama. Okay, akaboita buna akonyara bone yaikirite akarosa no bogi mobwo ekiagara na chinguru cia moereire o chakire kokota bono yo chakire kolio mogaka olio yana abana igeraire ne inka tima etingo mogaka ya nocho wanche. Okay, ino molikiono kurkwanere Dennis mateka kuru umocha Nairobi. Okay, shapima kwa razangu igaiga bana ngukwirana tokoruka mwingi kitui igaiga asitua serehe kuserekea kifo cha mama. Oh my God. Okay, no problem. Nyaruka nekale igaiga nginalenda akarwara gabu nginalenda ngonya gusurikale ngina. Okay, bono ngina nabachita agasira bono ngina buna agusira umwise koyo nebiriria akoiriria abande bagokura ikigeko gera koiriria abande bagokura. Umwise koyo iga nigale kuboli ngina iga ngoro kitata mama
tatu minto ngoroki chongoroki tata igambuya ngina tale komoroki. Okay mama endagire ro nkonguri nari ngina tale komandagira wone kere ngino ya gukwa mwana uyu igare guchesa ntumburu iga igwete buya bono gabuna irayaye. Okay uino mulikio no kurukwa nere mwandishi wetu. Okay mwandishi wetu mapema nishapima tena kwa razangu ra duniani. Okay nkoire mpaka sakuruku Livingstone Nairobi ale Livingstone Nairobi. Okay umongwana nakarega umusani omokongu umanyika inege kone wi bono gigaiga bono gaiga igorese bago prudikaga igale no musikio omokongu muya bako na guchiesa ga buchingero chia echi kubiku ga bungotera lengotenga le buya. Okay bono igaikira diri bako nyagotenga gigale neji demo egatoka amangana akuruku kupusu ulimi mwenyewe pabu. Okay agakwe bicha ebicheri gatomirwa abantu baye. Okay buna akurugiga boko enda nyomba mungino yoko moro kirigeri akagoya nagiga bono guchiabu guchiabu no ninde nekene gukaya betebo musubati na bayaringara agenda akekiagera na macheso. Mwandishi wetu nero ligetega buku Livingstone Nairobi mugakanche mse Onkorogo abunongo kolega seti ya taifa lero kwa razangu ra duniani. Right, asante sana kero tugende tugusangitu ni Getembe keke never lakini ketugusangagando che akina Andrew Matunda kuro Nyamira town ime ya top 6 Salams Club tenga ime umurubuli kama kawa kama di turamo nayo mwana buliro bana Matildah na Onkorogo. Good morning, asante sana Andrew Matunda Sukuru boy yonda kutebanga nere Daktari Jones Jantiga biamono sana gotebanga no ali ime umurubuli bade daktari ukwani daktari Jones kakitagitari hai litoke nabakuru litoke mapema ogoira maiga abangi sana ba so ire gaiga sensomeli SMS kulinde katukonyo uchirigeli turamnyoka Ronada goting ai Getembe ebundia mandazi yakurunga ebundia mandazi Ronada Anyaika na Penina Oyechi Somoni Chenya Nderema baso ire mebono mambiba go gereto murubuli amagazeti na murubuli Etwani Getembe am Dominic agotenga Dominic kurwa Nandi County. I love Getembe TV. I hope one day I'll be journalist there in the future. Agotenga kwani mamumu abu kurunga muraku wa Kisii byamono sana Dominic togende ensemeliende Matildah Suramba Rosafi hota kwa Nairobi mkuru kwa Ruben wale ni timu ya en hatasha mkiute akoteba toto la Kisii Nancy Ongiri kwa Kanyimbo akoteba yuko ndani na Adrian Smam kemutaka kwa Oroboti Inyatieko na igo Ocharo William auta kwa Sensi hiyo ni kupima auta kwa Sensi Kisii County akoteba Locked na igo Christopher Tandi akota watching live kwa Burangi Kenyambi na igo Bonventure Mobisa kwa akota kwa KTRH na ndembe yomorobeli wa ikao moero Richard Onsembe wata pamoja kwa Kionduso Bokinami na Isaac Nyandieka Ononga wata kwa Doa Katari watching live Onkorogo anaendanga shule saa ngapi? Okay. Saine Moseti Innocent Kebande Sokora wata watching live from Kenya Village Nyamira County. Mama Maureen awata wakira vya Onsarigo Ominto na Matildah na Omogaka. Okay. Fred Moga awata listening kwa jinsa mocha nyakinyomisia. Asante sana Mama Maureen kurulio yuko. Tanga ni mama wake Maureen. Okay, na go Bazenga Zabu awateba iko BA. Okay, iko sawa. Victor Mbondo mienda wata good morning from Kilimani, tuko pamoja hadi tamati. Awateba na go ni timu ya ye tingo kigimba PK Fresh awata kwa Bonchari Riana watching live Onsarigo Susu awata Dennis Kirandi kwa Chinsa Mochiria chana Kuru City Salams Club yuko ndani. Rogers Nyariki kwa Amsterdam Netherlands watching live. Etwani ya Getembe na go Jared Orure Matureti na go ni timu yae nobody me yomoroberio orini gakoro kucheni kiage kurwa cheni kiage pucheri ori ndio ndigereti gali bakanta cheni kiago yo rendi cheni kiage pucheri galia no isako enda gali konyore nono mwana yo kurukuchosi bati bagwazi tokumobori agote nkyo tanya gukwana lyo mwalimu ogwera mwalimu ane mwalimu ono someti go so abona ali squachi etaba bararo bako na concert bako na utanya kwera mai utanya kwena na mai go chia sike ngwanya kwana uchike tasini kia banya nyimbo
uchi asichi skuru yabe yoboro se secondary go se college ndio nsiga Napo kwa nyimba. Ngoja kwa nama iga otebenda kinonya OCS Nyancho police station go so OCS Kisii Central. Ngoja ukana gento. Aje karati ka. Ukwana sukunyuma tiga maji. Ana nonya ba community policing ba kurononya Onsarigo seria nagari. Tiga ukwana nama yocha sabanto. Telinga abantu bendagira boko kwinyora. Inyora ba security na baramu. By the Matildah. Ba security baramu Matildah. Iyo ntontara Let's try and never school boy nako leta assignment. Nokoleta assignment. Straight. Kolete pita tari. Mama ke munte ke moniki ngako. Grade ile ngoso. Grade. Kaangu Matildah mama ki assignment. Iga na kolete ga. Moe. No koleta assignment. Iga sana mama. Okay. Karamu gutumia neje go sinu kwate ya. Tuliko boli mwalimu aye mo assignment. Okay. Nkia koletega. Tewenga 2 plus 2 ndo chali gete 22. Apa sokoro. Ibero mente iberenga. Yo se ibere go senere ibere 22. Is that no problem madam? Yuko kwagule. Okay, 8 plus 8 15 nemo yombi yere. Thank you high. 4 plus 4 ndo chali gete 20. Ngakiego cha 20 ere ngaki. 4 plus 4 84 plus 4 84 apuna etani arunyabere matam. Okay. Ege songo ngie koligete. Mwalimu ligete ntakere go ichori. Okay, pakarae kwa go. Mwalimu onerenga ngane Toira ne kirasi. Igo gwalikire bintu igo no mwalimu onka. Ege songo no che bintu ligete ga BY timeti bintu kye ligete. Gaki Matildah tali asobe gakire no chinsa che kwenye kominyo kande kya nanche kominyo kande school. Tate ngo boliga. Ekere baligete ga iga asamangana yo go ichori. Baligete V tas Y. Ukabeka ni utakie. Iga nkabeka U. Likabangaki. Pui. Straight. Arafu R-O. Yani ari tas N. Kimbwana tekobeka iga. Iga nkabeka A. Tariran. Okay, mwanya kondo komo liri. Okay, tomanya goja ari tas taboro ero. Okay, iga nkabeka E. Lali. Sokoro. Okay, School boy. Ngani tiobo mungaini. Ekerobe geire R das double L. Sinu gotoire muino chole irenga. Ega batebete O, bakateba B, bakateba E, bakateba taboro U. Urabeka onki yakoba. Roll. Igo waiti. Wana yubi getega uni gutaki yogeto. Arafu S U D Y. Yani S U tazi D A Y. Aiga nchibono nkabeka aiga nkabeka O. Sunday ingi. Sunday ningi. Koratiga. Sokoro kingi. Nga assignment yeyu. Nka. Yani oskuru boyo no yani kike bono kaki no hebali no sungura ba tere. Koratiga oirenga S U D A Y. Oire O M N K. Bona ai gero joire jirute chiga moeliga uralika yuga teko ba Sunday. Okay, teko ba Sunday wana bandi nazo wate ba tangani abigete go singa abigete sumdi one kinki sorry assignment endo irega B-Y ukai go chole MEO bona endo juri gete E B ebe inege songo. Bono urabe koro chube kega iga ole atendu kutaunge iga o niko ba boy. Okay. Ngicho ringiro mwalimu yamaki. Straight. Igole ero gwakore ga simbe gendra go tema school boy. Wajubuli tubyoke asensemeli ya never kuruka iga studio. Toska tuchere.
National anthem ya never never never. Hallelujah. wi omonguru no muyoto ikirero litukulia Monday mapema Bible ndio mubwate mechando gigabu mechando ne yao naye kuibule torete yo mwachete nere. Okay, there is no any problem kwa raza kura duniani. Okay, ntate gocha straight. Ase chisukuru cheite gasimoko na ningiya. Kongole kazi mzuri. Elia eteti naro twatebire mbuya mono. Elibagwete nturigo tebanga barabumbo bebale na barabumbu ya mono. Nande tigamba tebika esukuru teko kumwacho akocha komnyoka mnyoki umwalimu. Umwana uyu gere no muruche. Umwana uyu ere no muruche. Okay, uchake komnyoki umwalimu ng'ango mwalimu oyo nerogere no mwana netaita. Mwana ogo taita li ochiri na naye kwabege to mwana kataga ende sukuru. Umwana uri ochi uri nugule. Nonye muri koramu. Okay, bono gakia Bible tali asobube. Esukuru yagule. Esukuru ko yagule. Tali omwalimu yeri. Na inwa Bible mwabwatira nitamo na abalimu pamoja paka na abalindi bechi sukuru bonzi pipaka bali bakuru gali ko gwicheba gwereba gwoteba mwabeka none chi meeting mwara kwana ngakitokorosie sukuru ya itunga kitokwa gaje sukuru ya ito ne ibesa bili Bible abalimu bagosaba mwaru mapema igera Bible abalimu bacha mapema basomia abana bona ayo mama soko teba ngaki ngamosintonya lebe nerogere sukuru yacha kugu nerogera ajenkwa achete kabisa pina egaria kwaligiria abana babo ne bagosoma ngorigiri kwalingi no lisakara kwaraligiri kwarateba ngaki yayo mwana yone egegalero temiri aigansa chinde taratema taratema asa taratema kwagenda so mwalimu bona kwarwa sokuru ngorosete kwabwata kwabondosa bolire kwa rest in peace bolire bono timogete kwarazako arafu turikoligiri no mwana ngiagosoma umwana akabegete sakararie mesa akunya ngena ngosomali umwana nigale umoete simi umwana nesimi agenderete go chat umaka soko teba na bali bobe enoke nyana yo eto umwana esimi sikubemberezi mama ke muntoma njeti ndiko bayebereri abayibuli tabatali please tali mwenzi njengo kwanira abayibuli bali okonyora bakonya kumana ngesukuru yagwa ngomwana na taiteti ngaki umwana no yogo tabatali gento gokora keria ki takogosia balimu ngesukuru ega umwana na renge ngabona nesukuru ene chafu ene sukuru endiri. Okay, mwara segete chisukuru chinde chiagwete bono iganchiri igoro mutagutika abali mbakore emirimo abandi mwasoko minyokia abali mukuru chisukuru paka abali mukwanyora batamire nkuru chinsobo asenge njo yao nande naye kwairito umwana tabatali ntatengo tebiga ajebie ko manyere buno muiboli beko muiboli nyumba mwana nyumba motebi nkikwali kirukuru esukuru omwana atubole suku eketabu keri moligaligiri siga aliga motebi ngaki omwana one ahiga ngwatema ahiga bado turatema asatara atema tali ogotuma omwana agende bwika genda no mwana ligichinsa take your time igere ogende mpaka so mwalimu uri okomosome onye negesongo omotebi ngaki omwalimu iga ngakirinde bono okoranga umwana oyo gatamanyeti mongorokereri umwalimu amenyokoro immediately amorokereri bono mago soko teba umwana no gure ogwana kira nayo moete simi ali paka TikTok umwana ali mpaka YouTube umwana ali Facebook kwaraza kera duniani umwana chi message yake nrete kulika kuchiga ali kwaraza kera duniani arafu mago nte achiaite umago soko kumani abali mgochisukuru wi sikupemberezi wara sikusoroli mama tata Bible mulikora mutabatali please siwapemberezi wara siwasoroli lenda abana bainotika kogosi chisukuru siwapemberezi never
Enyagitari ya HK International Medical Center nige gotoka imyomo cyobosongo nigo yakira sengencho yao nabo igo nige bwate abanyagitari babwato bomanyi bwoigoroke gima abo bakora meremo yabo keboikeranu inche no manyagitari iri kemma obangi korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo mochito bosongo boigo enyagitari ya nige bwate chi machines chingiya echichigo tumeka koringoria marwaire ao asomobero na mariogo onsi alioraganye ase obobwenya bwao nabonta getogotanga senyagitari ya itoni gotogokara scanning yo mobero mogima yani tokonyoroka so monubwe kesongo nga full body check up igonta getogotanga nigo tokorigereri korwa so motwe paka magoro inse twarigere the internal organs chia uchons pina kichigo function tokonyora chiri chia so function abnormal twako amariogo amarwaire bakorwaria ngamona diabetes gose oboroire bwe sukari high blood pressure oboroire bwe chinyigo gose kidney asthma arthritis brucellosis infertility in men and women hormonal imbalance family planning uterine fibroids oboroire bwe stroke prostate enlargement stomach ulcers chi allergies cancer nonye no mochando bwa maino amaina ali yako na gusumbu nto bwata mariogo ya maino nto bwata maro mariogo ya marwaire yemeki emeki eri tichete emeki ngo tichere ya chikore nto bokongwa senkoro igonga marwa mariogo ali yago tichore emeki gusako igore emeki yagera manyinga tarabiya nto nyabwate nto bwata mariogo ali yago akorusia machando yechi joint chiri chikobuga borwaire bolito korokanga osteoporosis na boro no borwaire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na rororo nkoligere litore nonye na mangana respiratory system abantu barokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amarwaire andamange na inda mariogo ya nigo tokonyarusia ase chinse cheiskobu na bono USA mariogo na ali tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere in USA na inde nkorustora mariogo anda ase chinse chiri tokorokanga Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusi China asamange bakeresimi ase number 0717176383 HK International Medical Center. Your health is your wealth. Esa marieta ankoro kwa Benista Marongo Bobe ninje principal ya Karoka Technical e college gotoka Nyalibali Masaba esomwesi miwa hak Daniel Mandu wa Kongosa tigangire libageri so wakira baibori baitombi yamone soko nyara gotoa bana na gutwara okwegena amangana activate we are very friendly yes amangana fees payment egekogera serikali ngo bakonyera abana gwetera chinjera hawa wao entangani neri ya constituent development fund that is CDF esoko gendeza constituency yao twakurikira rirube banya kubwato bolemeru banyara gwaka na part of your fees eli yakabere eli punko era abana baito chironi ekogerene government institution nkoye kubale first priority baye uchironi bagosomera eli yakatato kare kupsia tumira marieta uchiye serikali nko ba scholarships and capitation abana bagonyara gosomera igo listen teyo abana baito babweneta kobera ngamune fees ya buli tubwate various courses ndobwate agriculture ndobwate electrical and electronics ndobwate automotive that's mechanical engineering yebwate sections ndobwate building koro diploma artsan tobwate ne chinyinge chirijiko ba Harvard in any institution igo bono nale wa appeal abaiboli baleta abana banyare ko babago trainingwa egeko garanto bwato bumanyi kosomia abana baito baliga ni monyare kutoletera abana ina wa January intake because negenderete umwana igota college document cha mapema obukiri baga in advance tak wanyaliri jinga kichwa mwali kwanyoranga lere serikali yako na portal so it's good moja for admissions ya January mapema. Welcome to Elimu Academy, a modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child.
We provide excellence in every detail. A modern, spacious library, fully equipped for every learner. A state-of-the-art science laboratory and a modern computer lab, perfect for hands-on, practical learning. Spacious, modern classrooms for comfort and focus. Top qualified teachers, certified by the Ministry of Education. In the latest Kenya National Council for Examinations KJSEA results, Elimu Academy recorded outstanding performance. Out of 48 candidates, 29 exceeded expectations, 17 met expectations, and only 2 approached expectations. Most impressively, 32 learners successfully transitioned to C1 secondary schools, a true reflection of strong academic foundation and consistent excellence. The 2026 intake and admissions are ongoing. Hurry and secure space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii-Keroka highway. Call us on 0741 562 931 or 0780 894 411. Elimu Academy, educating for eternity. Subscribe ase channel ya Getembe TV rero ili wimanye muna mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Getembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Getembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Getembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto boigo share n'abasani amune amate ejo baigokie bemanye na wesemia tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kubagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Getembe Television Network ekinakyo ekeunga kiamamogusie. Esa marieta ankoro kwa Benista Marongo Bobe ninje principal ya Karoka Technical college gotoka Nyalibali Masaba esomwesi miwa hak Daniel Mandu wa Kongosa tigangire libageri so wakira bayibori baitombi yamone soko nyara gotoa bana na gotwara okwegena amangana activate we are very friendly ese amangana fees payment kogara serikali nkuba konyera abana gwetera chinjera hawa wao entangani neria constituent development fund, that is CDF esoko gendeza constituency yao twakurikira rirube banya kubwato bulemeru banyara gwaka na part of your fees elia kabere elipungo era abana baito chironi kogerene government institution nkoe kubale first priority bae ujironi bagosomera elia gatatu kare kupsia tumira marieta uchi ese serikali nkoba air scholarships and capitation abana bagonyara gosomera igo listen teyo abana baito bamwena takobera ngamune fees ya buli tubwate various courses ndubwate agriculture ndubwate electrical and electronics ndubwate automotive, that's mechanical engineering yebwate sections ndubwate building koro diploma artisan ndubwate ne chinyinge chirijiko ba Harvard in any institution igo bono nare kwa appeal abaiboli bareta abana banyare ko babago trainingwa egeko garanto bwato bumanyi kosomia abana baito bariga ni monyare kutoretera abana ina wa January intake because negenderete umwana igota koleta document cha mapema obukiribaga in advance tap kwanyaliri jinga kichwa mwali kwanyoranga lere serikali yako na neji poto so it's good moja for admissions ya January mapema. Subscribe ase channel ya Getembe TV rero ili wimanye muna mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Getembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Getembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Getembe TV.
subscribe, comment ase chi video cheto. Boigo share na basani amuni amate. Edio baigokie, baimanye na wesemia. Tobase kweba, turn on a notification bell yani ekengere. Edio onyarikoba goko yanyora. Chingaki abikiri ase omtandao. Getembe Television Network. Ekenakyo ekeonga. Kiama mogusie. Enyagitari ya HK International Medical Center nige gotoka imyomo cyobosongo nigo yakira sengencho yao nabo igo nige bwate abanyagitari babwato bomanyi bwaigoroke gima abo bakora meremo yabo keboikeranu inche no manyagitari irini kemma obangi korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo mochito bosongo Boigo, enyagitari nige bwate chi machines chingiya, echichigo tumeka koringoria maroire au asomobero na mariogo onsi alioraganye ase obobwenya bwao. Na bonta getoko tanga ase enyagitari ya ito nigo togokora scanning yo mobero mogima, yani tokonyoroka so omonto bweke songo nga full body check up. Igonta getoko tanga nigo tokorigereri korwa so motwe paka amaguru inse twarigereri the internal organs chia uchons pina kichigo function tokonyora chiri chia zero function abnormally twako amariogo amaroire bakorwaria ngamona diabetes gose oboroire bwe sukari, high blood pressure, oboroire bwe chinyigo gose kidney, asthma, arthritis, brucellosis, infertility in men and women, hormonal imbalance, family planning, uterine fibroids, oboroire bwe stroke, prostate enlargement, stomach ulcers, chi allergies, cancer. Nonye no mochando bwa amaino ali ako na gusumbu anto bwata mariogo ya amaino nto bwata maro mariogo ya marwaire yemeki eri etichete emeki ngo tichere ya chikolento bokongwa senkoro igonga mariogo ali ago tichore emeki gosako igore emeki yagera manyinga tarabu yanto nyabwate nto bwata mariogo ali ago akorusia machando yechi joint chiri chikobuga borwaire bolito korokanga osteoporosis na boro buno borwaire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na aroro nkorigere litore nonye na mangana respiratory system abantu barokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amaroire anda mange na inda mariogo ya nigo tokonyarusia ase chinse cheiskobu na bono USA mariogo na ali tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere in USA na inde nkorustora mariogo anda ase chinse chiri tokorokanga Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusi China asa mange bakiresimi ase number 0717176383 HK International Medical Center. Your health is your wealth. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imishangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday mesangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo enyangi usuko kwa kuyomino emijega bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayega ashirigo lidio gotugutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bare nobo manyi baigoro igeti byete bwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika jumbenge wigo gwitira semeria WhatsApp usiku yakisi migwitira namba 0741499726 Welcome to Elimu Academy, a modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child. We provide excellence in every detail, a modern, spacious library, fully equipped for every learner, a state-of-the-art science laboratory and a modern computer lab, perfect for hands-on,
Practical learning, spacious, modern classrooms for comfort and focus. Top qualified teachers, certified by the Ministry of Education. In the latest Kenya National Council for Examinations KJSEA results, Elimu Academy recorded outstanding performance. Out of 48 candidates, 29 exceeded expectations, 17 met expectations, and only 2 approached expectations. Most impressively, 32 learners successfully transitioned to C1 secondary schools, a true reflection of strong academic foundation and consistent excellence. The 2026 intake and admissions are ongoing. Hurry and secure space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii-Keroka highway. Call us on 0741 562 931 or 0780 894 411. Elimu Academy, educating for eternity. Getembe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusubwagachi abwasiba kwegeria ubwagachi bw'ikinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi obusoni bw'ekiyanga n'ebintu ao abu ase bali na mbeyemo asugutwara machine echekerero nebindebinge nkwegeli bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeli bare igorya pedicure manicure barbering braiding plating na yende amange ICT aigano institute ye ebwatachi computer nebintu ebinge by'okwegeli ICT gwetania skuru ndiyunsi era sorgongoroiga asamalieta kwa Alpato Maliba, mwalimu omonene Getembe Technical Training Institute. Serikali yakolire sana asogotwa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cy'obufundi nabo boliri moleta abana wechese skuru ye linde banyore system cy'obufundi. Boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igorye chinguru cy'umuriro bw'estima na kubeka chinguru ecyo ase emeche n'iki company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya arts and short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikoromono mbayitirine wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate no mumurore usino mweseke Getembe Technical Training Institute nikikotoka kilomita eyemoyoka kurosomochi omogwawa asepare nene yilami yakoro ikonge kogenda chebera inche Kennedy Mongare Ngaga, a Dean of Student, Getembe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana wa Getembe security gere guaranteed. At present, abana tuwate 600 in all the departments. Togosa. Na yonyolire kwaletiro mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Getembe Technical Training Institute, skills for self-reliance.